So may dangayan na sisinaha ako nit akon ginyiginakan na nasaring man ako. Hello mga sangkay na maghusay. May dangayan na sisina hiton. Kay nasaring man paano na daw lakunot mga magraot. Maaram ka mo mga sangkay. Wari ako gin po point out kung hino man ito na maghusay. Okay? It akon ibig sabihin it maghusay. Nga tanan iton, kumbaga in general, it akon ginsisignan. Waray akito gin po point out na nasa rin nga, it iba mahusay, it iba magraot. Kay diri man ito ansyat akon punto, di ba? It akon punto, tanan kita maghusay, waray may maraot. Tanan gwapo, tanan maghusay, okay? So hadton iba nga nasisina or na-offend kay paano na daw lakunot mga magraot. Ansya lainit akon masisiring. Diri po ako nakakatamay bisan kanino. Kung na-offend ka man, so problema nat nimo, diri nat problema na akon. Okay?